Indiani che go visto, ciò, sì, sì, e co tute quante e pene che iera tacà su a testa. E i cavai che corevano, ciò, i coreva a 200 orari. Sì, un polveraso, un polvere, quel lì se magnava fora tuto, e finché vegneva fora i panini fumicati. Ah, sì, sì. De sicuro. Era rubata. Boia, Dio, che va su temporal. Ma no so se sì. Varda che nero che xe. Sì, ma sì, ma basta che se sposta più verso de là. Sì. Varda, qua che ghemo sora, e xe un temporal tranquilo. Siora, vien via da spiagia? No. No, gnente, me so sbalià ora. Vien via da montagna. Oh, anzi, fioi, gnente ferie sto ano. No, no. Dai, né piantine ferie, né andare qua vicino. Deso andare qua in marina. Sempre belo. Semo qua tacai casa. Boia, che meti un ponte drito, boia, che, e via, e dopo meti e barche, i barcheti, ah, sì, sì, tanto e via, dai, che se va via, beh, ciò che va el tempo, dai. Se pol fare roba come che disemo, in alta velocità. Ah, apunto. Stavo pensando, oh, avanti, toro, mi te saludo, auguri, ciao, ciao, grazie. Auguri anche a te. Ciao, ciao. Ciao. Andemo simpatico. Deve esare mato, lui.